Samachik shimikuna. Samachik shimikuna. Maimantaj ricungui? Mandaj Dioslla, ñucata phiñajcuna ama ima huchachinata charichun, cambaj ñanpi purinata yachachihuayari, alli ñanta pushahuayari. Salmo 27:11. Achcacunami shujtajcunapaj ñaupajpica muscucuj shina puricuncuna, tucuitaj pi cashcata cungarishpa. Shinapish ñucanchij chaquicunatami allpaman cutin tigrachina, tapuringapaj, maimantaj ricuni? Caipica ñuca causaica imapitaj? Cai tapuica ñuca cai allpallapi causashcacamalla mana saquirinchu. Huañuihuan tucui causai mana tucurinchu. Ñuca ñahuicunataca, ñuca causaipaj pajtanata, ricungapaj pascashcata charini, mana cashpaca dormicuj shina puricuni. Huiñai huiñaita maipi causagrinata, mana alli yachashpa cati tucunichu? Diosca paipaj shimipica ñucanchijtaca pajta ninmi. Hebreos 9:27pi nin, chashnallataj tucuicuna, shuj cutinllami huañuna canchij. Chai jipaca, imalla rurashcata Dios ricuchina punllami canga. Amós 4:12 nin, Israelcunalla, cancunataca chashnami llaquichisha. Ama chashna llaquichichun nishpaca, cancunapaj Dioshuan tupangapajca allichirishcami shuyacuna canguichij ninmi. Jesusca cai allpaman shamurcami, ñucanchij yuyaicunata achijyachingapaj, shinallataj shamugrij punllacunamanta imapish cashcatataj ricuchingapaj. Paimi ñucanchijmanca nin, ñucamari Yayapajman chayachij ñanpish, mana llullajpish, causaita cujpish cani. Yayapajmanca pipish paillatajca mana chayai tucunchu, ñucallami Yayapajman chayachijca cani. San Juan 14:6. Ñucanchij huiñai huiñaipaj jipa punllataca cai allpapi cashpami agllashpa yuyarinchij. Sumaj causaitapish, allitapish, jahua pachapi, mana cashpaca huañuitapish, mana allitapish Diosmanta carupi. Cunan punllapish tucuicunatami Diosca nin, riquichij, cancunamanca causaitapish, allitapish, huañuitapish, llaquicunatapishmi ricuchini. Cunan punllallatajmi cancunallataj agllachun causaitapish, huañuitapish, allicunata japinatapish, llaquicunata japinatapish ricuchini. Jahua pachapish, cai pachapish ricucunpimi chashnaca ricuchini. Causaita agllichigari, chaita agllashpami cancunapish, cancunapaj huahuacunapish causanguichij. Deuteronomio 30, 15, 19. Paipaj alli huillaica ninmi, pipish Diospaj Churita crijca, huiñai causaita charinmi. Ashtahuanpish, Diospaj Churita mana crijca, huiñai causaitaca mana charingachu. Paitaca Diosca phiñacunllamari. San Juan 3:36. Misión Chaski uyachirca, Samachik shimikuna, ashtahuan yachangapajca, correo electrónico misionchaski@gmail.com man killkay, paguillata uyashcamanta.